من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, wabil khusus Ketua Takmir Masjid Nurul Huda beserta sadhâjâ pengurus takmir masjid sè malem arè samangkèn memprakarsai acara malam peringatan Nuzulil Quran. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ imam masjid è Masjid Nurul Huda, tor khatib masjid. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur dhisa. Sebelum dhân kaulâ bân ajunan melanjutkan ngèrèm Suratul Fatihah sakalèyan kaangghuy hadratil marhum kapala dhisa è ka'dinto sè ampon wafat. Malar moghâ beliau èsapora'a dhusana, èpasalametta dhâri sèksa kobhur, sadhâjâ kaluwargana sè ètinggal èparèngè kasabbhârân. Bisirri asraril Fatihah. Sadhâjâ warga masyarakat è dhisa ka'dinto bân jhughânan warga lowar dhisa ka'dinto sè malem arè mangkèn ikut meramaikan dan menyukseskan acara peringatan Nuzulil Quran, sè malar moghâ sareng Allah terrosa èpasèhat, dhâggi' èpalanjhângnga omor, èpakenceng ibadah è bulân powasa, bân malar moghâ terrosa kenceng ibadah salama odi'èpon. Amin. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghin, kaprana dhân kaulâ bân panjhennengngan mènabi salastarèna solat tarawih. Ka'dinto para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghin, bâdâ du'a salastarèna maos syahadat bân istighfar. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'aluka ridhaka wal jannah, wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Baca polè. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'aluka ridhaka wal jannah, wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Polè. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'aluka ridhaka wal jannah, wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Èbâca nas'aluka padâ, èbâca as'aluka padâ. Polana dâri adâ' sampèyan ngangghuy hamzah, asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. Sampèyan ngangghuy kèya, langsung as'aluka padâ. Jhâ' tokaran padâ. Pon. Para rabu, è dâlem parnyo'onan ka'dinto bâdâ duwâ' sè èpènta. Pertama, èngghi, nyo'ona ridho bân sowarghâna Allah. Duwâ', nyo'on jhâu dâri bhendhu bân narakana Allah. Bâdâ sakadhâng kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu mendengar satu cerita bahwa sebenarnya nalèkana ibadah kaulâ bân ajunan ka'dinto harus betul-betul ikhlas. Ikhlas apa? Ikhlas ibtidha'a mardatillah. Kèng terro ollè ridhona, kèng terro ollè ridhona Allah. Dhâddhi ta' terro laèn. Ta' terro sowarghâ, ta' terro jhâu dâri apoy naraka, ghun terro ollè ridhona Allah. Ghâruwa iman palèng ampos. Èkaandi' ghulâ bân sampèyan, ghulâ atanya ka sampèyan, terro maso' sowarghâ? Padâ. Padâ. Dinah makè èkoca' iman bâk rendhâ, dâ' masalah. Polana padâ, padâ terro, ta' èngghi? Èngghi. Padâ bân sè nèka nang ta' osa ka sowarghâ. Empèyan mon alako, mon èberri' hasèl pèssè, endâ' ta' endâ'? Berarti padâ. Ghulâ tanya ka empèyan, empèyan bâ' ta' sennengnga mon sampèyan alako pèra' ghun ollè pappo'en, ta' hasèl, ta' rogi, lesso ta' lesso? Padâ. Bâ' bâdâ'â orèng bilâ pora, bilâ pora napa? Bâ' bâdâ'â orèng bilâ pora rebbhâ pas adu'a, "Ya Allah, nyo'on dhâghângnga abdhina parogiyaghi." Bâdâ? Oh, padâ berarti. Nèka sè èkoca' tijaratan, tijaratan. Adhu, ya Allah. Empèyan mon ngèdingngaghi bâdâ rèng adu'a dâteng Mekkah, dâteng Madinah, ghuru. Wa tijaratan sip. Wah, tijaratan lan tabur. Apa tijaratan lan tabur? Dhâghâng sè ta' rogi. Mandhâr ta' rogiyâ. Mandhâr hasèlla. Oh, layar matè, ko. Layar, layar matè. Matè, matè. È ka'emma, Pak, layar, Pak? È kobhurân nèka. Oh, dissa. Wa, odi' la. Oke, pon, lanjut, ghi. Dhâddhi sampèyan mon alako, mon papo' ta' senneng? Sip, padâ. Sampèyan mon alako hasèl bhunga? Sampèyan mon alako rogi nangès? Sip, padâ. Tèghâl berarti sè apidato bân sè ngèdingngaghi padâ. Berarti tingkatna ghulâ bân sampèyan mangkèn panèka mon ibadah padâ terro sowarghâ? Sip, padâ. Kecuali bâdâ è kanto tèghâl Kè Musleh, kadhibi'i sowarghâ sampèyan. Orèng mènta sowarghâ la kala' kabbhi pon ghulâ enten. Ghulâ makè maso' naraka dâ' masalah. Ponèka imanna ampos. Kèng tako' mè' ghun abâng-abâng lambè. Tako' ghun è bibir, kèng atèna padâ mon pas maso' naraka, potton nèko. Pon. Kaulâ atanya ka sampèyan. Orèng maso' sowarghâ nèka para rabu tantona bânnè gratis. Èngghi. Dhâbuna Abuya Said Muhammad, "Sowarghâ ka'dinto ma fi balash." Ta' gratis. Ma fi balash. Dhâddhi sowarghâ ka'dinto ta' gratis. Bâdâ bâjârna. Mangkana bâdâ ulama sampè' para rabu aghâbây syi'ir, yâ, pon. Syi'irna sowarghâ. Ma' cè' rammèna, Lè'. Musyawarah. Dhâddhi sowarghâ ka'dinto para rabu ma fi balash. Ka'dinto tadâ' sè gratis. Bâdâ bâjârna. Napa bâjârna? Ikuti berikut ini. Inna dukhulal jannah. Saongghuna maso' sowarghâ ka'dinto. Imma bi rahmatillah. Pertama, ada kalanya memang karena rahmat Allah. Wa imma bistihqaqi manaziliha bil a'mal. Sè nomer dua, bâdâ kèng karena lakona bhâjheng. Saya ulang, bâdâ kèng karena lakona bhâjheng. Ibadana bhâjheng. Dhâddhi pas ollè ongkos, pas ollè bâjârân, bâjârna ka'dinto tempat-tempat è sowarghâ. Nèka sampèyan. Amin. Ma' ngerennip mowana bânnya'. Ibu dâ' remma mowa sè, Pak. Ta' atarawè rèya pagghun rèya. Ta' atarawè jâ pagghun rèya, dandani molaè ghellâ' jârèya pagghun. Ya wis lah, lanjut ghi. Sè nomer tello', orèng panèka jâèpon èpalanggheng bâdâ è sowarghâ, wal khuludi fiha li adami niyati mufaraqatil iman. Karena niyat neng dâlem atèna engko' imanna ta' kapèra sampè' bilâ bhâi. Paham? Ta' kèra paham, tan? Dhâddhi mangkana, mon pas langsung paham, molèya ghulâ. Mangkana sampèyan mangkèn ta' kèra paham, bi' ghulâ terrangaghi, ya, ta' ghi? Sè partama, bâdâ orèng ka'dinto maso' sowarghâ kèng karena rahmatta Allah. Apa rahmat rè? Kèng nèserrèn bân Allah, ibu seposaki. Muslè rè bâjâna maso' naraka rèya. Jhâ' ngoca' amin sara ghâllu. Sè rè bâjâna maso' naraka, kèng bâsa-bâsaghi rè laèn-laènna cora' nèser. La, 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 maso' ka. Sia. Terro, terro, terro. Mangkana ghulâ bân sampèyan mon terro ngèrèng. Mangkèn jhâ' bur-lebur mènta alem ka orèng, ghulâ bân sampèyan palebur mènta alem ka Allah. Dhâddhi ngala' atèna, mon ngala' atèna ka orèng ta' kèra marè, sampè' bilâ bhâi. Ridhon nas ghayatun la tudrak, wa man talaba ridhon nas fahuwa ahmaq. Ridhona manossa ka'dinto padâ bân orèng ghâ'-ongghâ'ân ta' lem marè, ta' lem marè, ta' lem marè, ta' lem marè. Ta' lem, ta' lem, pas sampè' dâpa' ka tèngghina, terros begitu, jân lenjhâng, lenjhâng, jân tèngghi, jân tèngghi, jân tèngghi. Wa man talaba ridhon nas, sapa orèng sè malolo terro alem ka orèng, fahuwa ahmaq, jârèya ghendheng. Pokokna la ta' sala ka Allah, la jhâlân. La jhâlân, mon ngèdingngaghi bhânta orèng ta' tao. Palèng ruwet panèka mon odi' ngèdingngaghi bhântana orèng. Bhender? La bâ' pa'-teppa', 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 ghi' sala. Aro pas toro', pas napa sè èkoca'aghi kènè', pas toro', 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 sala polè. Bilâ sè bhendherra? Èngghi? Èngghi, jhâ' rèng-orèng panèka tadâ' carètana puas. È kamma bâdâ carètana puas? Tadâ'. Nèka, ètemmo marèn bahwa acara nèka ta' samporna bilâ marè. Idza tammal amru bada naqsuhu. Mon la marè la samporna sèttong kalakowan, idza tammal amru, sèttong parkara la samporna, bada naqsuhu, tampa' pas kakoranganna. Jhâ' sakèngnga malemma rowa. Lah iyâ. Jhâ' sakèngnga malemma rowa kennengngan rowa padâ iyâ. Iyâ jhâ' la marèn maghi' jhâ' sakèngnga. Dina mo-temmo taon dâteng. Bhender? Ghi' pangghi dhâng-dhâdhâng, dhâr ghi' lanjhâng omor. Mon masalah Ramadan, jhâ' kobâtèr, pagghun dhâteng. Pagghun dhâteng mon Ramadan. Kèkè' kopèng, wan. Dâ' operator la. Dhâddhi, para rabu, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mon masalah Ramadan, ta' osa kobâtèr, pagghun, bilâ la marèna bulân Rebbâ, pastè bulân Pasa. Bilâ la marèna bulân Rebbâ, pastè bulân, ta' kèra lonca' ka bulân Sabân. Pagghun taon dhâteng. Kèng sè kasossa napa? Tako' parappa'na bulân Ramadan dhâteng, kaulâ bân sampèyan la tadâ'. Lar moghâ dhâr ghi' lanjhâng omor. Ramadan mangkèn dhâr ta' dhâddhiyâ Ramadan terakhir. Malar moghâ dhâr ghi' tetep momen Ramadan, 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 Ramadan polè. Amin. Waduh, padâ ghi' terro lanjhâng omor, ghi. Tèngghi? Sè ulang, mangkèn panèka para rabu mon kaulâ bân sampèyan kèng jhât atoro' abhânta orèng ta' marè, lagghu' nèka la ètemmo pon. Arowa jhâ' pas dâ' iyâ, jhâ' sakèng pas dâ' iyâ. Mon la marè jhâ' ngoca'an jhâ' sakèngnga. Lau, lau, andaikan, andaikan. Empèyan la kadhung jhudhu bân lakèna sè samangkèn, pas ghi' ngoca', "Andaikan." Iyâ, seandainya, iyâ, iyâ bhender. Ta' la dhâ-padâ. Andaikan, seandainya, bilamana. Terrossaghi jârèya. Ghânèka ca'èpon mon la marè pas ghi' ngoca' andaikan ghânèka berarti ka'-mokka' kalakowanna sètan. San la ka'-mokka' kalakowanna sètan ghânèka pas ta' tarèma ka takdirra Allah. Bâdâ tadâ' sè ngaghâninga? Empèyan andi' ana' èghunjhing orèng, pas ternyata labu, pas kanto noloka. Pas ngoca', "Bân jhâ' sakèng noro' engko' ghellâ'. Ta' kèra labu." Iyâ jhâ' la labu. Tambâi, jhâ' ghi' du-ghâridhu, bân jhâ' sakèngnga, la marè. Ko' tao, ko' pas ollè binè nga' bâ'ân. Ko' jhâ' sakèngnga, la marè la andi' ana' tello'. Sè binè' dâ' iyâ kèya, ko' jhâ' sakèng ta' andi' lakè nga' bâ'ân. Ko' jhâ' sakèng pas tolos bân bhâkal, duwâ' la ambu-ambu la towa. Wa' komboy la duwâ' la ghâremmet. Oh, andai. Nah, mangkèn kaulâ mator masalah rahmat Allah. Kènga'è ghi, kaprana, saya ulang, kebiasaanna manossa ka'dinto èkanèserrè sareng Allah, ka'dinto bilâ manossa nèser ka kabulâna Allah. Mangkana bâdâ dhâbu, "Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin." Bahwa rahmat Allah itu dekat, dekat dari orang-orang yang selalu berbuat baik. Dhâddhi, empèyan nèka mon lebur alako kabhâghusân, bellas ka orèng laèn, bellas ka makhluk laèn, sampèyan kongang èkabellasè sareng Allah. Sèra rahmat Allah sè palèng tèngghi? Adâ' laèn angèng Nabbhi Muhammad. Mon bâdâ kalimat "bi rahmatika", ghuru berarti Nabbhi Muhammad. Empèyan toman mèreng, "Bi rahmatika ya arhamar." Duwâ nèka mon terro mandiyâ bunto'è ghânèka. "Bi rahmatika." Èngghi. Padâna duwâna bhuju' rabbhânyan, pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi bi rahmatika. Bâdâ bunto'na bi rahmatika ya arhamar rahimin. Baca yu dâggi' yu. Pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi bi rahmatika. Ya Allah, dân kaulâ terro dhuliyâ abinè bi rahmatika. Ya Allah, dân kaulâ terro dhuliyâ mangghi lakè bi rahmatika. Sapa? La nemmo. Korang modâ dâ' remma rèya. Bi rahmatika. Duwâ. Kaduwâna Kè Damanhuri duwâ' potè sè èbâghi ka Kè Abu, jâ, pon. Kadhi ponapa, nyo? Nyon ta' rèpot, nyon ta' rèpot, bi rahmatika. Bi rahmatika ka'dinto, jâ, pon, bi rahmatika ka'dinto adalah Nabi Muhammad. Mangkana bâdâ ulama nalèkana adhâbu bi rahmatika pastè bâdâ sè nèka, "Bi rahmatika sallallahu alaihi wasallam ya arhamar rahimin." Bi rahmatika sallallahu alaihi wasallam. Sè nèka, bahasan sè nèka, "Nyon ta' rèpot, nyon ta' rèpot, bi rahmatika, nyon ta' rèpot, nyon ta' rèpot, sabâb rahmat ajunan." Pasèra rahmat ajunan? Nabi Muhammad, ya arhamar rahimin. Dhâddhi talpè'aghi ka rahmatta Allah sè palèng rajâ. Pasèra? Nabi. Ayo. Marèna. Tor ta' tatemmo bân din-dhâddhin, ta' tatemmo bân din-dhâddhin, bi rahmatika. Marè maca tèdung, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut," tor ta' tompa' sa'ap, tor ta' tompa' sa'ap, bi rahmatika. Pokokna bâdâ bi rahmatika. Bân mon mènta sango kapan? Malar moghâ sangona dhâr bânnya'an, dhâr bânnya'an, dhâr bânnya'an, bi rahmatika. Dhâddhi mon terro noro' ujian, terro ngennengnga, malar moghâ, malar moghâ dhâr parèngna mengka, dhâr parèngna enga', bi rahmatika. Kèng dhâr ta' mabârâ' tabu' bi rahmatika ya arhamar. Jhâ' omatowa. Ambu. Dhâr bârâ'-bârâ' tabu' bi rahmatika. Nabi Muhammad èpanyèhèra. Mangkana bâdâ nèng Manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, karena bâdâ salah satu habib, ka'dinto, "Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin." Nèka lagu Tanjung nèka. Nurul Jadid nga' nèka. Lambâ' ghulâ panangis gara-gara lagu nèka. Ta' pernah nèng pondhuk. Bilâ la èocol lagu nèka, la pas ngejjhel ghulâ, Pak. Lagu nèka, nèka, unik nèka. Lagu Tanjung, Nurul Jadid. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Ngomong nèng akhirnya, Pak, beng-rembeng. Èngghi, ta' pernah, Lè', mondhuk. Iyâ, bân ta' mondhuk, bân. Mon lagu kanto dâ' remma, ya arhamar rahimin? Aduh, aduh, apa mon ngoca' padâ, Pak? Bâca'anna sè padâ, ta' laguna ta' padâ, jhâ' mon bâ'ân, yo. Pon. Malar moghâ ngaollèya syafaat dâri Ghustè Kanjeng. Birahmatika ya. Marèna nèka sè songkan, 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 dhâr parèngna bârâs. Birahmatika ya. Dhâddhi berarti mon terro ollè rahmat Allah, bârâmma? Pasemma' ka rahmat Allah sè èparèngaghi. Pasèra ka Nabi? Siap. Siap. Pokoknya masemma' ka rahmat Allah. Pasèra? Nabi. Sala sèttong carana semma' dâ' ka rahmat Allah lèbât Nabi Muhammad adalah palebur ngalakonè sè èkaleburin sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Makè sampèyan sengka. Conto, duwâ', saor bân tarawih. Nèka kalakowan palèng sengka nè, saor. Embiyan makè la sengka sè asaora, sènga' asaor. Ghâruwa bânnya' baro. Saor nèka bânnè pas kodhu ngabi' sapèrèng. Dhâggi' embiyan jâgâ pokol 3. Dimma la, yu? Èngghi, mon molè dâ' emma. Molèya kabbhi. Alhamdulillah. Ter salamet, Bu. Sènga' tako' tatemmo bân din-dhâddhin, baca sè ghi' buru-buru, "Birahmatika ya arhamar rahimin." Èngghi. Pon, langsung, pon, tèngghâl, tèngghâl. Buru, boleh, pon. Ya, torè, ya, torè, ya, torè. Berkat marè, bâdâ? Oh, bâdâ. Pon, nèka. Arè dâ' emma', arè kana'. Ma' sap sè konèng rèya. Sènga' messa' marèna rèya. Adhu, dâ' emma' arèya. Awa', wa'. Wa' dhuli mon noro' polè kassa'. Oh, ya Allah. Kasebbhing mon mellè pentol wae luar nyawa. Pon. Duh, ya Allah. Terros, ghi? Dân kaulâ sareng panjhennengngan para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Saor. Saor ka'dinto kalakowan sè cè' sengkana, masengka, ghi? Soko tèdung bhâi pangakan dâ' iyâ, ro. Anu, ro, makè mata, ro, ngabâsaghi ko' tasè', ro. Oh. Kadhâng-kadhâng pajhât la ta' èanga' bân binè'an. La pahacellep. Kacep rowa. Bân jhâ' bâdâ sè ta' èanga'. Mon bân èanga' jhâ' ghighir. Dhâng-kadhâng masa ngoca' kabbhi ko', yu. Dhâng-kadhâng ta' èanga', dhâddhi cellep. Mon nasè'en pagghun anga', jhâ' mèjègjèr. Hah? Ngakan, nèng. Oh, ya Allah. Tasondhut dia. Ta' teppa' ka matan cèngèna lontong. Tasondhut dia. Tidak harus seperti itu sahur itu. Sampèyan ngala' aèng nganga', aèng nganga' rowa la, kala' aèng nganga'an, pasèpa' niyat asaor. Padâ. Ngala' maddhu, padâ. Ngala' susu beruang. Bear Brand rowa. Apa rowa? Ya ngala' rèya, cap kaki tiga. Tambâi sèttong sokona, dhâddhi cap kaki empat. Ènom, bâ. Niyat asaor, padâ. Dâremma nyoso. Mon nyoso ka sèrè, yâ. Dhâddhi para rabu la ngakènè kemon. La niyat polana napa? Orèng asaor panèka bân èpakon sareng Ghustè Kanjeng. Dina makè lesso. Tarawè jhughân ngèrèng. Bismillah, mandhâr ta' pegghâ'. Ghulâ segghut pegghâ'. Lo acara modâ pa' man-kaman, ente' tabâng para rabu, ente' tabâng malem Bhângkalan. Sala Bhângkalan nèko ngoboro', kodhu malem, bâru malem nèki. Ka Bhângkalan, lo, bârâ' Ghâjhung Pèrèng nyama. Jhâu, dâ' bârâ' sè hona ollè, lo. Pas soro dâpa', encan soro dâpa', pabâri' kowa. Apa? Atarawi dâ' remma rè, can. Ya, bismillah, terro ollè ghânjhârân laèn, kan, ghulâ. Èngghi. Mon sampèyan, alhamdulillah, istiqomah, sampèyan. Mangkana sampèyan jhâ' andi'ân lakè tokang ceramah. Ta' pernah è romana, yu. Makè sè binè' ro jablay. Jarang dibelai. Sampèyan nènga' ango'an la sokkorè sampèyan andi' keluarga panèka la ta' tao kalowaran, dâ' iyâ. Yabâs mella' bâdâ lakè. Ngèdhâ'â sampèyan, alhamdulillah, bâdâ lakè sanèka. Dhâddhi sampèyan pas ngoca', sampèyan, "Alhamdulillah, Ka', ko' andi' lakè nga', ma' pojhur ta' andi' lakè nga' Kè Muslir rowa. Ta' toman pernah bâdâ è dâlemma." Sanèka sokkorèn, marèna sampèyan ngoca' nga' kènè, "Kalangkong, yâ, Ka', bân ta' tao kalowaran, kowa." Pas tanya'aghi. Kalambhi anyar, Ka'. Dimma, Ka', èko? Lu neng-neng. Para rabu, sè bâdân kaulâ molja'aghi. Mangkana sampèyan sebejat-bejatnya kita, saya ulang, sebejat-bejatnya kita, kita ini jangan pernah berputus asa dari rahmat Allah. Sebejat-bejatnya kita. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Pon. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Lebur kok rèng dinna'. Termasuk sowarga kabbhi. إنه هو الغفور الرحيم. Berarti ndak setedong, ndak. Qul, katakan Muhammad, "Ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim." Wahai hamba-hambaku, hamba orang-orang yang berlebih-lebihan atas dirinya, artinya meller dâ' iyâ marè la. Cè' berbuat. Wahai bagian seller-meller. La taqnatu min rahmatillah. Jangan kau pernah putus asa dari rahmat Allah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Sesungguhnya Allah akan mengampuni dosa-dosa seluruhnya. Kabbhi èsapora bân Allah. Dhusana embiyan kabbhi èsapora bân Allah. Malar moghâ èsapora'a. Amin. Innahu huwal ghafurur rahim. Sapa andi' sandal jâ, na'? Jhâ' mon binè'an dâ' iyâ, yo. Ontallaghi sandal. Marèn makè lebbâr, yo, ontallaghi. Sesungguhnya Allah Maha Mengampuni dan Maha Penyayang. Wa sandalè, sandalè. Ma' salbut dâ' iyâ pidato ko' satèya rè kana'. Aktivitas bânnya' ghâllu rè dhing adâ'ân. Pon, lanjut, ghi? Sanèka para rabu, kaulâ bân sampèyan makè meller, kaulâ bân sampèyan makè bejjat, kaulâ bân sampèyan makè rajâ dhusa. Jangan pernah berputus asa dari rahmat Allah, karena Allah pasti mengampuni seluruh dosa. Kèng bâdâ nèng ayat sè laèn ètakhsis. Apa? Dosa yang tidak diampuni, syirik kepada Allah. Mon laènna syirik, sapora kabbhi. Èsapora. Èsapora. Sè ta' tao nyapora nèka rèng bilâ pora rebbhâ. Rèng Blumbungan, rèng Mekkasân, rèng Sumenep, rèng ampo ta' nyapora. Mon bâdâ orèng mènta sapora, arowa jhâ' mènta sapora. Jhâ' iyâ. Ko' mon enga' ka bhântan. Sakè' tang atè. Nyok, nyok, nyok. Engko', engko' rèya, engko' rèya. Engko' rèya, engko' rèya, ko'. Engko' la, engko' la bhâghus, la berbuat baik ka rowa. Arowa mon bâdâ apa bi' engko' la ètolong. Arowa mon andi' karèpotan engko' nèng è adâ', pas ternyata nga' rowa. Air susu dibalas dengan air tuba. Apa cermet ko', cermet. Jârèya. Masa' ta' nyapora? Jhâ' iyâ. Ko' mon enga' ka bhântan sasep-nyersep kerro'-perro' tètè, to. Tang perro' dâlla tè-pelètè. Ko' ta' toman andi' penyakit asam lambung tinggi. Tapè sampè' can lambung, can dokter spesialis penyakit dalam bâdâ iritasi. Takon ko' enga' ka rowana, ancor tang atè. Yah. Jhâ' engko' parappa'na neng-senneng apa èputus. Yah. Arè lakona rèya, rè. Besti-besti, rè. Pon, lanjut, ghi. Ko' ta' nyapora jhâ' iyâ. Tapi bân Allah ndak seperti itu. Empiyan pamellerren, mon. Lambâ' ta' tao abhâjâng, empiyan. Dâlla ta' ètemmo. Dâlla ta' èbhâjâng. Dâlla ta' tao jhâ' bhâjâng bârâmpa kalè sè ta' abhâjâng. Dâlla ta' tao. Mangkana empiyan bân marè abhâjâng nambâi polè, bân marè abhâjâng nambâi polè. Èsaporè, èsaporè, ko'. Inna huquqallahi ta'ala mabnaha 'alal musamaha wal musahalah. Kalau hak-hak Allah itu ada toleransi dari Allah. Èpaghâmpang bân Allah. Kèng mon ka manossa, ta' bisa, bhunten. Anapa? Kodhu mènta sapora. Bâjâna empiyan, Pa', nèng è adâ', Pa'. Arè binè'an bâ' budi bâjâna. Lap-hèlap rè, Kang. Mon empiyan kan ngajhi ongghu, nèka bilâ sè marè mon sènè. Ollè bârâmpa mennit, lè, Tè? Hah? Ampon neng-neng, ra. Aduh, 10, 10 apa? 10.000. Dhâddhi, nèka para rabu. Mènabi urusan hak kepada Allah, al-musamaha wal musahala. Empèyan èpaghâmpang. Apa sè ta' èpaghâmpang, jhâ' rèng bhâjâng? Palèng ghâmpang, torè. Mon kawâjibhân ka Allah. Abhâjâng nè palèng ghâmpang. Kaulâ tanya ka empèyan. Mon ta' bisa bhâjâng manjheng, bhâjâng? Ajâriyâ. Ollè jhâ' toju'. Mon ta' bisa bhâjâng toju', abhâjâng? Tèdung dâ' remma. Aghentang apa mèrèng? Napa? Lèbur kana'-kana'. Ma' bhudhu rèng abhâjâng napang. Iki mon la ta' bisa, bisa kèya, ghi. Aghentang la ta' bisa, napang padâ. Padâ napang. Ondinan la bucco' bughi ka omong. Aghentang la ta' bisa, napang, napang, bhender napang, napang. Mon la ta' bisa mèrèng, la ta' bisa napang, la ta' bisa ano, ngangghuy isyarah. Mon la isyarah la ta' bisa, dhuli umummaghi dinna'. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ampon tinggal omor mangkèn. Jhâ' ghi' soro abhâjâng, ora bhâjângaghi. Pon. Modâ ta' modâ? Pasa'an, palèng modâ pasa'an nèka. Pasa'an nè nèng ayyamam ma'dudat. Berapa? Sabulân panèka èssèna palèng bânnya' 29 napa 30? Oh, berarti rè Masehi rè taon arèya. Mon bulân bânnè 30, mon nèng Hijriyah 29, mon endhem buru 30. Dhâddhi pasa'an mangkèn bisa 29, bisa 30. Kèng mon rèng bilâ pora rebbhâ pagghun terro 29. Cocok padâ bân ghulâ ghâdhi. Keburu sambu. Mangkèn, mangkèn nèka tarawiyan, mangkèn ampon ollè. Ta' atarawi berarti panjhâ. 16 pasana ollè 15. Berarti tellasan korang. Bitong malolo rè berarti. Alhamdulillah, dhâr dhuli tellasan. Aduh, amin iku. Lebur ta' iyâ sala dâ' iyâ, ro. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lebur ta' ghi? Allahu Akbar. Enga' ka apana mon dâ' iyâ, ro, kana'? Mon nèng kènè' nèng agama. Kalambhi pagghun. Mon wa-towana yo. Enga' agama. Enga' sè amessa' jhuko'. Bo, dimma sa' kalambhina anyar, lu jhâ' lameng kabbhi. Karna sè ngambâ' manto, sè ngambâ' kompoy, ta' iyâ, yo? Sip, alhamdulillah. Dhâr kajhâbhâ' katellasan. Alhamdulillah, wah, ngakan saarè. Èdingngaghi, ya' bâdâ dalilla. Likulli makan, makan. Likulli makan, makan. Fi kulli makan, makan. Ya, tegghu' nèka. Nèka dalilla tellasan. Mon nèng è Madhurâ. Fi kulli makan, makan. Dalam setiap tempat, makan. Ngallè ka sapopo, makan. Entar ka mattowa, makan. Entar kon-tarètan, makan. Di-budina dârâ bu-abu. Fi kulli makan, makan. Dhâbuna anu kali to. Dhâbuna bâdâ seorang syekh adhâbu, polana pakon adhâ'âr. "Masya Allah, Madura fi kulli makan, makan." Bi' ghulâ soro adhâ'âr è compo', rabu ka compo'. Fadl Sidi. "Masya Allah, Syekh Musleh fi kulli makan, makan." Kok ghi' buru ngallè rè Musleh, kowe ngakan apa ollè, kowa? Fi kulli makan, makan. Mon Madhurâ mon ta' èkakan kan korang sèpat, ghi. Ènggi bân jârèya. Marèna, rèng la koros bân marèn palempo. Fi kulli makan, makan. Apal la? Bân marèn mon ètanya'aghi bân ibu'na, bân tao pangajiân. Iyâ, Bu. Apa èssèna? Fi kulli makan, makan. Kèng bânnè hadis jârèya. Padâ bân an-nadhafatu minal iman. Lanjut, ghi. Jadi pertama, kèng ollè rahmat Allah. Pasemma' ka rahmat Allah. Ka Nabi Muhammad lakona, lakonè. Masya Allah, insya Allah saè, saè. Nomor dua. Nomor dua, wastihqaqi. Apa polè ro kana? Palèman, yu, ngèrèng, yu. Wa kemmiyah. Bâdâ jeddhing. Kura, kura, kura. Bâdâ, bâdâ. Kassa, kassa. Duh, ya Allah. Wastihqaqi manaziliha bil a'mal. Berhak menempati tempat-tempat di sorga sebab pekerja. È sowarghâ nèka bâdâ labâng nyamana labâng Royyan. Itu yang masuk khusus orang-orang yang berpuasa. Bila mana orang yang berpuasa itu masuk, fa idza dakhalu ughliqa. Kancèng, Pak, mon la maso' kabbhi. Marè kancèng, Pak, laèn ta' ollè maso'. Lah, itu namanya tempat-tempat. Dan itu hanya dimiliki bagi orang yang Mangkana di ghu'-lagghu' nèka bânnya' tempat-tempat nèng è sowarghâ. Napa'an, Kè Musleh? Maaf, saya tidak hafal dan masih belum pernah nyampe. Kita tunggu tanggal mainnya suatu saat. Selamat bertemu di sana. Sapa saya bila bertemu. Ajak saya bila Anda masuk surga terlebih dahulu. Is. Bila saya masuk, akan saya ajak Anda semua. Sama-sama tidak masuk. Jhâ' rè-sarèyan kan padâ ta' ghenna. Maso' kabbhi. Bâdâ tempat, bâdâ tempat, bâdâ tempat. Bâdâ ca'èpon Darul Faroh. Bâdâ nyamana Darul Faroh. Dhâddhi è sowarghâ ka'dinto bâdâ nyamana Darul Faroh, kennengnganna bhunga. Ka'dinto sè bhunga ka'dinto ca'èpon, "La yadkhuluha illa man yufarrihus sibyan." Ta' kèra bisa maso' ka tempat ka'dinto kecuali orèng sè lebur mabhunga na'-kana'. Na'-kana' kènè' nèka lho. Jârèya nèng-konèng sè la para' messa' jâ. Ghânèka sè arapat ghânèka ta' tao apa sè èkabânta jârèya molaè ghellâ'. Ghânèka na'-kana' kènè' ghânèka. Mon can ghulâ sè orèng-orèng man yufarrihus sibyan nèka bâdâ para rabu. Sèra? Berbahagialah wahai guru-guru TK. Berbahagialah wahai guru-guru TPA. Berbahagialah wahai guru-guru PAUD. Nèka bâgiyân guru-guru sè mabhunga na'-kana'. Boh, guru TK nèka kan bâgiyân mabhunga na'-kana'. È dimma jhâ' toman ghighir? Jhâ' ta' ghighir, jhâ'. Jhâ' makè rukun iman dâri sakèng terro bhunga'a ana' didiknya, bâdâ teppo'en. Teppo' rukun iman. Arè, bâdâ, rè. Mara, mara, mara. Mara, bâgiyân, anu, apa, mara, bâgiyân sè nèng-konèng sè la para' messa' rèya. Mayu, mayu, teppo' rukun iman. Ghun dâ' iyâ jârèya. Abâ' arèya lulus apa enjâ' rè kana'? Ayo, teppo' rukun iman. Rukun iman, dâ' iyâ jârèya. Nèka nèka kèra. Jârèya ollèna guru TK jârèya. Bhender, ghi? Ollèna guru TPA, ollèna guru PAUD, nèka. Dâri sakèng kreatifnya na'-kana' malè lebur amaèn. Karena napa? Mon na'-kana' kènè' pajhât lebur-leburna nemmo nèmbiyân hadis. Mal iman. Tadâ'. Nah, malaikat Jibril bertanya kepada Nabi Muhammad, "Mal iman?" Pas Nabi Muhammad ajawab, "Tadâ'." Ghânèka kèng langka kèng kreativitas dâri guru, terro mabhunga'a na'-kana'. Ghu'-lagghu' sowarghâ, ghuru. Sowarghâ ghu'-lagghu'. Nèka bâdâ guru-guru TK, PAUD, TPA, bâdâ? Berbahagialah. Sowarghâ, ya. Ya, la dâteng morèdda, ongghâ la morèdda, morèdda la ongghâ. La ongghâ. Langsung ongghâ. Arowa. Ngene, kan. Bhunga na'-kana' nè. Mangkana ghulâ pernah mèreng carèta neng è kètab. Pernah baca begini. Ghu'-lagghu' nèka ca'èpon. Bâdâ orèng maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ segghut nyambiyân lè-ollè ka pottrana nalèkana dâteng lako. Jhâ' sakèng sampèyan nyambi roti sini. Dâteng nokangèn nyambi roti. Nyambi roti. Arè tisu rèya. Sapa ngakan rèya? Dhâddhi pan nyambi roti. Lah, na'-kana' nèka para rabu senneng èlolèyaghi bân bapa'an, bân arè erep-arep. Ghârâ-ghârâ nèka bapa'an maso' sowarghâ. Dhâddhi, empèyan mon ka na'-kana' kènè' palebur, la ghâruwa, ghâruwa tang jeddhing ghâruwa. Ghâruwa tang jeddhing, bi' ibu'en marè kèlaèn ghâruwa. Insyaallah, sowarghâ, pon. Amin. Sowarghâ. Mon na'-kana' kènè' èopènè. Karna nèka dâ' dusana, lho. Mon na'-kana' kènè' nè dâ' dusana, la ka ghâruwa. Tadâ' dâ' dusana. Mangkana ghuru cuek, jhâ' rèng dâ' dusana. Ghâruwa mon bâdâ imtihan bâdâ è kantor. Enga' ghellâ' ghuru nyanyi, ghuru. Anyanyi kan ghellâ' ghi? Ghuru makè sala baitnya orèng lebur. La pakellar sala. Adâ' lebur, Bapak. Enga' lomba adzan neng madrasah, jhâ' bur-lebur. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Sanèka. Na'-kana' anu lho, na'-kana' TPA lho. Èngghi. Èngghi, dâri na' TPQ, TPA ghuru, adzan nga' ghânèka. Sè bâbâ ghuru ma' aghellâ'ân nèka. Bhunten pangoca', "Toron!" Ten. Anapa? Karna tadâ' dusana. Coba eppa'na adzan dâ' iyâ. Ko' terro tawa. Ta' pas ngoca', ledhep lok ghi' ta' tao adzan. Itu loh bedanya anak kecil dan sudah dewasa. Kalau dewasa udah berlumur dosa. Kaulâ bân sampèyan nèka mon sè nyama dusa la ta' nèng bitong. Alu-bulu. Padâ bân otangnga, alu-bulu. Èngghi? Alu-bulu, dâlâ ta' tao, bang rèya nagi, bang rèya nagi. Bang rèya nagi, bang rèya nagi, bangkrut, Pak. Dâr pona otangnga? Dâr pona otangnga? Mandhâr pona otangnga? Majâr. Kèng ibadah panèka bâdâ sala bâdâ tatakramana, ibadah panèka bâdâ essa ta' essana. Jelas? Bâdâ kètab nè'-kènè' nèng, napa ghâruwa? Sulamut Taufik, bâdâ Safinatun Najah, èkoca' S2. S2. Safinatun Najah sareng Sulamut, sampè' è kètab nèka maca Fatihah nèka tasdiddhâ bâdâ bârâmpa, kan bâdâ, Bu? Tasdiddhâ sènga' jhâ' patasdid sènga' nèka, kan bâdâ, Bu? Tasdiddhâ. Terros harkatta lanjhâng pendhâ'ân sampè' èbahas karna nèka mon èpalanjhâng bhâkal enga' nèka. Terros conto, bâdâ orèng was-was. Was-was rowa ngoca'an sanèka. Allahu Akbar. Dhâddhi, hamzah ghuru èpalanjhâng dâ' adâ'na. Allah. Diri was-was. Allahu Akbar. Ghuru maknana pas teppa' ka makna istifham. Napa istifham? Apakah Allah Maha Besar? Dhâddhi berarti, ghuru berarti, orèng anèka berarti meragukan Allah. Padâ sampèyan makè bârâ ghuru jhâ' jhâng-lanjhâng, ghuru. Allahu Akbar. Padâ iyyaka na'budu mon tadâ' tasdiddhâ, ghuru. Mon tadâ' tasdiddhâ, tadâ' tasdiddhâ. Ghuru berarti bânnè makna hanya kepadamu, bukan. Jadi kan, Sonarra mata arè, Pak. Ghi. Iyyaka na'budu, pas tadâ' tasdiddhâ. Berarti nyembhâ ka sonarra mata arè. Oh, jadi ya. Mangkana sampèyan Fatihah ajhâr, jhâ' pakon apa cerapat. Yu ta', jhâ' let-kellet ghâllu malè ta' was-was. Bismillahirrahmanirrahim. Kellet ghâllu jadi. Jhâ' let-kellet, pabiyasa, ghuru. Jhâ' tasonno'. Tasonno' nèka napa para rabu? Pencitraan malè, yu koca' nyaman, ta' osa, tan. Ta' osa, kala' sabiyasa bhâi. Lagi? Pon, kita lanjut. Nèka bâdâ carana. Makè awudu bâdâ carana, jhâ' bân-soramban. Bâdâ carana. Dhâddhi sampèyan ajhâr kètab fiqh, ajhâr ghâllu. Mangkana kaulâ bân sampèyan urusan ibadah ka'dinto, terutama al-furudul ainiyah, fardu-fardu ain, ka'dinto pateppa' karna ka'dinto sè dhâddhiyâ sango kaulâ bân panjhennengngan ghu'-lagghu'. Conto, masalah niyat nèng è powasa'an. Kènga'è nèka ollè ta' ollè, nèka napa dhâddhi bâtala ta' dhâddhi bâtala. Atanya ka tad-ustad, atanya ka kèyaè. Anapa? "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Bân-sabbhân amal sè ta' èdhâsarè èlmo, maka amal panèka ètolak sareng Allah. Padâ bân carètana ghuru abhâjâng rèng katello', ma'mumma, imamma sèttong sè padâ ghendhengnga. Èngghi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pas ma'mum sè nga'-tengnga'an ètamanco'è cekcek dâin. Paghighir ka cekcekka. Korang ajhâr, ongghu. Atau jhâ' rèng abhâjâng. Bâtal la. Sè kanan pas ngoca', "Mon abhâjâng jhâ' abhânta." Bâtal, yâ. Sè dikacèrna pas ngoca', "Abâ bâtal kabbhi jârèya." Bâtal. Imamma padâ ghendhengnga kèya. Pas atolè ka budi. Dhâddhi ko' kun karè kadhibi' rèya. Ta' tao karè siko. Dhâddhi nyaman ghânèka ajârèya dâri bâtal, pas katolaran bâtal kabbhi. Budhu kabâdâ'ân. Abhâjâng mayyit pas aruku'. Jhâ' rèng asolat janazah nè pa' kalè takbiran, pas ngolok salam. Aruku'. Asujud. Jhâ' tanya'aghi ma' aruku' tadâ' ko. Apa dâ' remma biyasana? Pa' kalè takbiran, tan pas ngolok salam. Ta' mon mayyit biyasa. Ajiyâ kèng arèya rajâ dhusa. Mon ta' èruku'i ta' lowang. Ghânèka nyamana pembenaran dari sesuatu yang salah. Bhender? Padâ lambâ' padâ mattowa ta' andi' jeddhing, pas mandi ka songay. Sarongnga èontallaghi. Awudu. Awudu. Jâgâ polana todus ka mantona, paèkeppel. Paèangghuy sarong. Ètegghur bân manto, "Bhâtal, Pa'." "Arapa ma' bhâtal?" "Iyâ, sampèyan bâ' neggu' nga' ghânèka." Pas mattowan sè ta' andi' èlmo rè pas cengkal. "Dhu apa? Mon ghu neggu' bhâtal, jhâ' kèbâ abhâjâng ta' arapa." Dhu pèghi' sabâ' ka lemari, dâ' iyâ. Arè nyamana ghendheng, ong. Pon. Apa ma' bâto'an, man, yo? Sè nomer tello', orèng maso' sowarghâ kènga'è, "Wal khuludi fiha li adami niyati mufaraqatil iman." Langgheng è sowarghâ karna ghi' odi'na panèka ta' perna aniyat terro dhâddhi rèng kafir. Kabâdâ'ânna dâ' remma bhâi ta' terro dhâddhi rèng kafir, pagghun Islam èdipertahankan. Karna sènga' ngojjhâ' di-ngodiyâghin. Kaulâ bân sampèyan nè dhâng-kadhâng ècapo' mèskèn ra-sara ghâllu, pas dhi-budhina lè-tolèyan. Mangkana mangkèn nèka bânnya' bâdâ kasus-kasus kristenisasi nèka maso' ka orèng-orèng sè ta' andi'. Sehingga èkoca', "Kadal faqru ayyakuna kufran." Fakir itu bisa dekat dengan kekafiran. Kan dhâr lancar rejekkèna. Dhâr lancar rejekkèna ghi? Rejekkèna dhâr barokah. Sehingga mon la nyaman bâlânjhâna, insyaallah sèpa. Makè ibadah sèpa. Insyaallah sèpa. Mon terro lancar rejekkèna. Pènta mon lem-malem, konè'è mon ghu-lagghu. Lah jârèya. Pènta mon lem-malem, konè'è mon rejekkèna kaulâ bân sampèyan nèka bânnè bâdâ è bhumè, bâdâ è langngè'. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Di langit itu ada rezeki bagi kalian, dan apa yang dijanjikan pada kalian ada di langit. Bâdâ ulama sè adhâbu rizqukum nèka ojhân, bâdâ ulama sè adhâbu pajhât rejekkè. Dhâddhi rejekkèna toron dâri langngè'. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' pon andi' duwâ' labâng, bân sèttong orèng nèka langngè' bâdâ duwâ' labâng. Labâng sè partama, labâng rejhekkè toron, labâng sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto labâng maso'na amal kaulâ bân sampèyan. Sampèyan nèka mangkèn kan andi' amal kabhâghusân, nèka maso' ka labâng itu. Ghu'-lagghu' jhâ' pon bilâ pon matè, bilâ ampon sobung omor, nèka pas ternyata amal kaulâ bân sampèyan nèka tadâ' sè maso', langngè' nèka nangès. Bhumè jhughân nangès, polana biyasa ètempatè sujud bân sampèyan, ternyata sampèyan pas tadâ' sè asujudhâ. Nèka èkaandi' orèng sè ahli sujud, èkaandi' orèng sè lebur alako kabhâghusân. Langngè' nangès, bhumè èkaandi' Fir'aun bân dhâdhângkot-dhâdhângkotnya, ta' nangès, ton. "Fama bakat alaihimus sama'u wal ard." Ta' nangès. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan mon matè panèka ghu'-lagghu' ahli ibadah, nangès langngè' panèka. 40 arè, jân. 40 arè nangès. Malar moghâ dhâri tangèsna bân langngè' bân bhumè. Jelas, ghi? Karna kaulâ bân sampèyan ahli sujud. Ahli sujud. Dhâddhi ahli tahajjud, bânnè ahli tahanyut. Tahanyut ngèdhâ. Tahajjud nèka mon lem-malem jâgâ. "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda." Shadaqallahul adzim. Dhâddhi, di sebagian malam itu bangun kamu Muhammad. Mon Nabi Muhammad nèka sholat tahajjud bânnè sunnah. Wah, kèng ka ommat Nabi Muhammad ta' wajib, mon pas wajib, wuh, dhusa kabbhi rè, kè. Ta' jâgâ mon lem-malem, jhâ' makè jâgâ ya alarm èpatè'è. Ding, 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 kala' pèpècè', Bang. Matè. Bânnè pas jâgâ. Kèng mon biyasa jâgâ malem, padâ bân andi' alarm pribadi, ro, kejjhit jâgâ, Pak. Ghi. Enga' sampèyan biyasa jâgâ kol 2 malem, jhit jâgâ. Pa-apa rè apa jân pa-apa nèka napa nyaman mantomanna, napa jân istiqomana. Mon biyasa istiqomah jâgâ malem, la pas nyaman, ngejjhit. Enga' biyasa awirid, pas ta' tao awirid, acora' bâdâ sè hilang begitu. Betul? Èngghi, ngghi, lerres, ngghi. Èngghi, enga' panjhennengngan biyasa ca'-bâcaan Qur'an, os-maosan Qur'an, pas ta' maos Qur'an sampèyan, acora' ada yang hilang begitu. Mon sè biyasa jhâ' ta' maos Qur'an, san la maos Qur'an, terasa ada yang berat begitu. Acora' kèngèng kalattèngèn kanton. Enga' mangkèn panèka. Jhâ' rèng sampèyan la biyasa entaran pangajiân. Dhâddhi mon bâdâ pangajiân è kanto, nyaman. Jhâ' nèka bânnè dhâri dhisa kanto malolo. Dhâri war-lowar, èngghi, Bu? Jhâ' ghulâ ghi' buru bâdâ è budina pickup, Pak. Iyâ, anu rè, arèya sè tos anu tellor, rè. Tellor ètèng, rè. Biru-biru apa jadi, biru apa jadi? Iyâ, tellor ètèk jadi. Tellor ètèk. Ghulâ ghi' buru neng budina nèka. Bâdâ ghulâ ghi' buru neng budina bu-ibu panèka. Nèka dhâri lowar-lowar nèka bânnya'na. Karena la biyasa sampèyan entaran pangajiân, dhâddhi mon bâdâ pangajiân, bâng-nabâng sampè' man-kaman. Ngghi, Bu, ghi? Dhâr barokah. Barokahna pangajiân sampèyan dhâr dhâddhi asar, dhâr dhâddhiyâ pangaro na' poto sampèyan dhâddhi na' poto sè saleh-salehah. Anapa ma' agam-seragam? Tako' taporop pickup-a. Dhâddhi sampèyan sambi ngabâs nèka. Iyâ, tang kalambhi, yâ, yâ, bâsa. Oh, iyâ, tang kanca. Dâ' iyâ bhâi bâdâ sè taporop. Ghulâ pernah ngèssè pangajiân mara rabu payu mamaghi bân MC. Sè mangghi embu' anyama panèka, abulâ èlang. Embu' panèka nèka sè mangghi tako' èlang, èkowa. Tasèngsal kèya. Kan mon bu'-embu' kan ta' ngabâs ka kalambhi, bhunten, la pas nondhu'. Kor la bâdâ pickup la pas ongghâ makè pickup kancana. Hebat. Kèng mon lakè'an muslimin ta' kèra endâ' seragam itu, ya, Kak? Kor sè penting la entar, ampon. Kèng mangkana mon muslimat, bhâjeng. Anapa ma' mon muslimatan ma' lebur ka pangajiân? Onèng, kan? Ta' onèng? Stres. È roma rowa la stres, posang, la bânnya' ghâllu kalakowan, dhâddhi mon entar ka muslimatan, bhâdhân ollè hiburan. Bhender? Iyâ, ko'. Èsangghu hoak ngara. Ta' bhâi-ghâbâi kaulâ. Kan mon entar ka muslimatan, sè nompa' pickup sambi aghâjâ', ta' ghi? Bân ghellâ' ropona ollè bârâmpa, Lè'. Ko' satèya ta' juwâl kerupuk, la, Bu', apa pettès? Èpaso'aghi dâ' emma, Lè', terros sakejjhâ', yâ. Sambi nembu angin, ro. Iku, alhamdulillah, no. Dâpa', iko, dâpa'. Wah, Kè Musni lèbât la, iko. Wah, da, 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 da. Enten bânnè ghun sampèyan mono, lèman kaman lakar sanèka. Wah, ta' ngèssè pangajiân nèng è Jhâbâ nèng napa mola anu. Èngghi, kèng ghulâ enten ta' padâdâghi manyarè lagu. Ghulâ sanèka, Bu. Padâdâghi, bah, ngapa nèng? Kok ta' main dada-dadaan jadi nyawa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Empèyan kira-kira terro maso' sè nomer bârâmpa? Sè pertama, kedua, apa ketiga? Kaloppaè rèya. Sè pertama apa? Hah? Arapa? Rahmat Allah, kèng karna èkennèng serrèn bân Allah. Sè nomer dua? Alhamdulillah. Allah, dhâddhi engko' abhânta molaè ghellâ'. Jelas aja. Kèng ollèna bhâjheng alako ibadah. Dhâddhi pas neng-neng nèng kennengngan. Nomer tello'. Polana andi' sala. Polana andi' niyat, terro imanna terros, ta' pegghâ' bân iman. Oh, bhender ghi? Empèyan terro maso' sè kamma? Iyâ, terro maso' sè kamma, sè kamma bhâi kor la maso'. Èpamaso' sè partama, padâ. Èpamaso' sè nomer duwâ', èpamaso' sè nomer tello', padâ. Dhâddhi ma' bhâi jhâ' lè-mèlè. Apa jhâ' dhâbuna Allah? Anapa? Bâ'-abâ'ân makè lè-mèlè ka kamma jhâ' rèng lako enga' nèka. Abhâjâng empèyan toman khusyu'? Adâ' haram adâ'. Allahu Akbar. Anan padâ ngono. Ambu abhâjâng. Ta' osa, ta' osa, tan. Lè padâ tarawiyan ghâruwa. Mon bâdâ sè marè kadâ', kan keburu, ro, Pak. Kadhâng, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kan di-budina, Pak, taqabbal. Wa la marè, wa, wa, jhân santa' maghi imam, Pak. Otabâ makmumma pangoca', "Manjo' ma' ta' lemmare imam rèya," kowa. Aro ta' oso, jhâ' padâ ta' oso. Dhâggi'. La kan ta' oso, nèka sè èambuwâghi, kamma. Sedekah, dhu, dimma. Malarat. Ta' oso. Tèngghâl, pon. Maso' sè kamma bhâi. Sè pentèng la padâ maso'. Maso' kategori yang pertama, maso' kategori yang kedua, maso' kategori yang ketiga, sè pentèng salamet. Alhamdulillah. Ij'alna minal akhyar, malar moghâ kita menjadi pilihan manusia, pilihan-pilihan Allah. Amin. Ya mujibas sa'ilin. Demikian yang bisa saya sampaikan. Sudah jam 10.30 WIB. Sudah. Kurang 2 mennit ta' ghuna wai ta' la marè, yu. Pon. Jadi, sekali ka'dinto, selamat beristirahat menjelang sahur dan nanti bangun sahur, makan. Oke? Saya mau pulang. Pon, saka'dinto, ka MC. Langsung doa, èngghi. Tarè doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin, shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi, dhahiran wa batinan, wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri masta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan, waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma ja'alna fi hadzal syahril mubarak, syahri Ramadan, minas su'ada'il maqbulin, wa la taj'alna fihi minal asyqiya'il mardudin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.